¿Por qué mi perro hace ruidos como si no pudiera respirar? Si tu perro hace ruidos al respirar, podría ser indicativo de algún problema respiratorio, como un resfriado, alergias, asma, o incluso problemas más graves como una obstrucción en las vías respiratorias o problemas cardíacos. También puede ser una señal de que algo está atascado en la garganta o en las fosas nasales. Es importante llevar a tu perro al veterinario para realizar un examen físico y determinar la causa subyacente.